Ok, tam sim no tab tom yuav los tsaws nyuj hoom nyob rau pem chav dab hlau zos Milwaukee, Wisconsin na. Zos Milwaukee mas zoo nkauj kawg. 16 ntuj no koj nyob saum nyuj hoom los ntsia rov qab rau hauv mas pais fab ntsa iab xwb. Nto luag teb luag chaw hais tias teb chaws vam meej zoo li no tiag Hmoob sawv daws. Cov luag teb chaws vam meej no vim yog luag paub zoo luag tus tswv, muaj zoo tswv los mus pov hwm luag ntawm sab ntuj plig. Yog li no teb chaws Amelikas thiaj vam meej heev, especially cov neeg ntseeg Vajtswv los yog cov paub txog Vajtswv, nws qhib siab txais tos Vajtswv, nws thiaj ua rau nws lub teb chaws vam meej ntsa iab zoo li no. Tsis muaj hnub hais tias yuav nrog luag qaug yuav txom nyem li, vim sawv daws paub txog luag tus Tswv zoo zoo lawm, tseg luag tus Tswv los mus kav luag lub siab lub ntsws. Yam no luag thiaj ua tau yam zoo, luag thiaj ua tau luag lub teb lub chaw nyob vam meej luj. Luag lwm lub teb chaws luag lwm haiv neeg thiaj pw ua npau suav toog xav tuaj tsuj daim av Amelikas no na. Es nej sim ntsia seb kev vam meej zoo li cas tiag tiag peb ib tsoom Hmoob. Nej tsis nco qab txog hais tias nej muaj tswv. Yog li no, qhia rau nej sawv daws paub hais tias peb Hmoob yeej muaj tswv tiag. Peb niam peb txiv nyob pem ntuj teeb tsheej ces yog Txoov Siv Yis, Nkauj Iab Nraug Oo, Nkauj Ntsuab Nraug Nab, thiab Ntuj Txiv Niam Av thiaj yog Hmoob niam Hmoob txiv tiag tiag no peb ib tsoom Hmoob. Xav kom sawv daws vam meej, yuav tsum rov qab tig los tuav yus teej yus tug, tuav kom tau yus vaj thab nab thas, los yog hais tias yus txoj kev ntseeg, es peb yog ib haiv neeg ntseeg Ntuj nawb Hmoob na. Es yog leej twg ho hnov kuv qhov video no lawm, ho xav pom xav paub no los txhob ua siab deb, tuaj soj ntsuam xyuas kuv yuav piav qhov tseeb qhia rau sawv daws nawb. Vim peb Hmoob tsis paub hais tias peb ntseeg dab tsi, peb thiaj tau lub npe hais tias peb ntseeg dab, tiam sis qhov tseeb tiag peb tsis yog ntseeg dab, peb yog ib haiv neeg zoo, peb yog ib haiv neeg ntseeg Ntuj, es kom sawv daws nkag siab li ntawd. Koj seb luag lwm haiv neeg luag paub txog luag tus Tswv, zoo li teb chaws Amelikas no lawv paub txog Vajtswv, lawv qhib siab txais tos lawv tus Tswv lawv thiaj vam meej li no. Yog peb xav kom peb vam meej li no thiab peb Hmoob sawv daws yuav tau lees txais peb tus Tswv, xws li yog Txoov Siv Yis nyob pem ntuj ceeb tsheej, nrog rau Nkauj Iab Nraug Oo nyob ntuj ceeb tsheej, txiv rau Nkauj Ntsuab Nraug Nab nrog rau Hauv Tshuaj Koob Mos Tsuas nyob ntuj ceeb tsheej, thiab Ntuj Txiv Niam Av thiaj yog Hmoob niam Hmoob txiv tiag tiag li nawb Hmoob nawb. Es yog leej twg los pom kuv qhov video no lawm no los nej sim ntsia seb luag cov neeg muaj tswv luag teb chaws vam meej li cas. Es peb Hmoob peb tsis paub txog peb tus Tswv, peb zoo li tej dev tsis paub tab, hnov qhov twg nrov thiaj rau qhov ntawd, pom qhov twg peb thiaj qhov ntawd xwb na. Es peb tsis paub li, sawv daws yuav tau tig rov qab los mus xav, rov qab los mus tswj los mus kho yus tus kheej na. Ua tsaug ntau, dab laug tsaws lawm ces peb mam li sib ntsib dua na. Ces tam sim no ces dab laug los tsaws rau lub zos Milwaukee nyob rau hauv Wisconsin lawm na. Es peb sawv daws mam li sib ntsib dua. Bye bye.